Ko ihsanü Tsingrangba khyang anengse jüba, hütsülanü yongde ihsanü Khrista shah changdare. Ko ihsanü chenaba hümdhse, hütsü tsude ihsanü Khrista fü changdare. Ihsa adrong thsange hümdhse khüdu du, ko afü khüdu du. Tunüo ihsa atümung hümdhse khüdu du changdare. Abüdongba tsüti, khyücho tsuba, khyücho yongba la. Müyurüti apümnü, tato ngingi mah, ta lungkise, dangkhidangnangnü, ro zehnungba, nührü apüm te khyangchire. Hila, dangkhidangnang khüdu khyünung, hütsüba khanglang, ihsa kih khüdu thsayade, anyüh khürünü tudanü khangtukonü, nguchinü münung. Ihnü baby khüdu dangkhidangnang khyüre. Aliba Tsingrang, nü tsurü Jisu Khrista, Calvary khalacha, shuti thsanyü, shütricho amüdhe thsa, chi. Jisu Khrista khingchiba lümchi, zingku thithi soba lümchi, shuti thsanyüba lümchi, shashoba lümchi, ihrünü Abüdongba yinung bibele. Anyüh kumanung ni khyang tase cho. Hiba tsüti, ike bülung, nü Tsingrangba tase yuti ko dangkhidangnang khyüre, lede nü lümcho thsa. Amen. Pungku tsüti tsuba romang, Jisu-nü amonoti yola tsingtsang chah apümnü, hiba hümdhse khyonü, Au Tsingrang ninglang liba khyang anengse kyonü, chenanü yocho. Hiba hi nührü nengdang thsayangcho I shutsi. Hi nührünü I lümchi tsongko yocho. Anengse jünung. Amüi ko achonung, khunü chicho kekya cha. Chanyangcho, chamicho, thali chadong ni. La i kichinü. Tsingrangba nü ihrü kang sa chi jüla. Ihnü sü Tsingrangba ihrünü hi tsude yung. Nü ko akang chi khen nü kichi dangkhidangnang wa nü nü tu. Apüm michah nü khen nü. Amen. Ishi tsipa mangada tsayao. Toza thali Jisu-nü shi khyücho, ninglang liba au khyang anengse chonü yocho. Nührünü hi khyücho yo, nührü nengdang khütoba I shah, khüila asi azengtacho siro. Hinü nührü münyiti adrong nyiti mülang becho. Ko jücho. Khode anengse jüba chala ronü, palunü, dangkhidangnangnü, jücho yonung nührü te chire. Nü amüi khodesü müchingka nührü te liba Tsingrang. Hiba chiti hi, limih la Jisu Khrista roba. Abi suta chanare tase chingre, amüsa nünü khüta lümro, tsürü cha. Amen. Sana, sana, Jisu ki Apüm nengla, anyüh kurütinü, ihrü müchangnü, mo anengse jüng. Nü nengse Abüdongba, nü sha khyücho nungrüti nengla, münyi tsütoba, nyingchotoba khüdu. Ihrü münyiti tsütocho nengla, nü nengse dangkhidangnang khyüre, lide lümcho tsü. Amen. Khi khüdu ihsanü müku yasangre, khi shikhi tsü sang, sangreba khüdu hi ihsa thsanung atsaba Tsingrangba khyang anengse chonü. Hiba tsüti tsuba la nü zehba nengdang. Tsingrangba jingte, chucho nyingcho ko, hi shutsa anüla, tase zehre zeh. Tsingrangba rü jingte, alaa tu khümkhüm, bisong ko le yonü, müchanü dangkhidangnangnü, hiba shitong, müwajüba tsatsa shulung mütseko, hiba khi ihsanü, tsü sang sangreba tsayade, anyüh kurünü hiba. Tsingtsang itsa, khadinü, khadinü. Ihsa müchang yanung, yakonü, khi tsü sang sangreba tsayade, Jisu shüla, azizile. Rama yipa le Jisu yarado, Jisu shüla tsü, azizile.